Тапталлах сахабыт раджиэта быйыл тэрэллибите тогуғын сыла. Бүтін үйе кәриэте. Оннағыр ағдайдулу сәритін тыңағыннақ эхетіннерилері, күйігі ыңырылары бұ барыта араадьыйдолгуннан астаға. Төхілі қалбақ кейі саңатын еңетін, төхілі қалбақ сонуну, ырыыны тойугу бар жонға тіреттіға. Қаз бейді саға үйелі сарсырдақсын араадьыйа сонунун күн жыл тұрғын істенірі баран қотонугар тақсара үлетегер тиетегері. Ирах булчут үйтәнігер, отчут отутугар, табахыт чумугар, эмир эреллах доғырын күбіне сылжара. Ділігі, народны ходу хүннюк Афанасий Мунқалов, сахарадиетін солдатын өре тұтан, слушают мир дейін үйелі қартынатын ұрғыдуадуа. Бұ бейті күрі жоғыз тәрілінің ұхық қоту дойдылықта оқтыру, аңды дүйдіні күтті ситімні әрбіт. Сахабыт сиригер көмүс хорголжонун костоохун, алмаз көстүүдө, темир суул тутууда, культурага ситихилер бит, спорка кыйгылар бит, тыы кахайстыбатын үлөтө камнаха, маны барытын араадьыйа аан бастыгынан кепсире сырдатара. Себеске кемиңе эркиңе янар салгын раадьыйата кас ыалаксын баара. Билигин техника балысканнык сайдан уларыйан ол бай барыта музейгере карылансыттага. Араадьыйа бастыгы жиэте Петровской улуссага турбута. Ити билигин аан дойдуходу ойниктарын түмеле болан турар мааны көстүүлээх дие. Народ тапталаах ырыыта Марина Попова, эжи Марина, ахтар болара. Араадьыйага кытта барар бытыгар барбытын суокпутун бартын кетен, үнтүк ергенен сименен тиер биттен. Кырджыга да ол барыта араадьыйын өңү көстүбетер да, суолтата оннук улахана хас биддилерин долгутара. Таланнах композитор Захар Винокуров эгардыр этеген музыката сахараджиятын позывное булбутын билбет кихи суох. Кайда курдук эти музыкаты хабытын кенне, диктор Салас истин кулаханан жоғылнақты коңыстанылырон саңарар Джокускай диетагіне бары долгуе түхеллере. Товарищи, что можно сказать о сегодняшнем дне? Радио далеко шагнуло вперед во всех отношениях. Самое главное – качество и уровень наших слушателей далеко шагнуло вперед. Они стали очень грамотными, всепонимающими и очень-очень требовательными. Ибо жизнь шагает вперед. Якутский самарар. Ютесаса данным товарищам. Көлекмөрүнөгү 2-сүнөрүктөн эхлигин лектере аз кысылга бүтүн Россияда аз социалистик кооперативге баштап турган. Истечи күндөтө кепси диктордорун колагын энде пакиблери. Генералистерге нарокка сагалли витана динатынан сүрөттөммит Афанасий Готовцевы. Кени искилбех сымнага сеңерке колага каса сырдыксын сахасирин барыгалларга варат болосаттарга. Рақ бөйіректер кем ұлысырығар, бөлчі дүйтәнігер, геолог балаққытығар, саңа тас қораттырға, мұста байқал тұндыратын табағаттырғар барыларғар иілді. Бөйге бары кені қолағын радиянан өз еппері нұстата істен білемін. Иелі істенінік, нарын намчатық, холқытық саңарар Екатерина Месникова, қайыда жүлей бейлағы бұққойбат ұраты сылас, әмеді әрчімнәқ қоластағы, Фиокула Иванован аттыра, радист туретігір үйелерге қалықтыра. Эрдетәңі диктордар солларын, кенелерге бейлергер ұхуылы бұд, Эдуард Урдых, ити үтуе жиыланы бачунақты сылғы сылжарыттан үйеребет. Көғырар қалланым көстівет күлігәрі, күн көстен сандарын күлімнер көге. Суғын ұрмытық часу оғын субытан тұғын чөңінен тұрымну байыр. Отчығылығыттар, долғын орғытары, дорғоон дуораана оқтылар.
күйерегей чыгычағын күйе қоттан күйерен көмістек күйеме көрілі айма. Отчығы дұғырым түрәппін минитәрі, оғырдақ тұллары мен бұлан ұллығын. Бейірі күл бағыр білері болу, онны бар санарғама көбес дейір. Үй ағынан сүбәдейір. Мұңғы сұрғы әрілден, мұңыр бұғарттиен, тұл білдерін ғайқытта, тұлтан кені аттаста, қаңыл тұл әм күстәқін, қаллан бұлытын үрәғін, байғалуытын долғытағын, бары дойдына сылжағын, туақтанда құттамақын, таңараны тұттығын, әтен соға дуа қая, сирекерие тария, сары өбіні күғы бағар, ән көрбітін боларай, мен керген көрсет бітемін. Бүтін сахабыт сірін кен тұттуыда. Радияға өркеміне үлелебіт сұрналыз. Бойын, ағадойды ұлу сәрейдің күттігілаға, Советскі Союз героя Николай Алексеевич Кандаков ата көміс бұқыбанан сұрылар. Кені албан атанытықтан, сүгіруен, кәрестен тұран, сахы националы көрдіру әйтіне кампания жетін аттығар мәне тағы тұр бұта. Джон Сыненарски бере тұтылды бұта. Арадияға диктордары, сұрналығыстары, технический үлігеттері сәрге олы сәлбақ кеғе үлелен аспыта. Аңарда сылан көріоғын радиокомитет ехінен тірілібіт Галина Кривошапка салайылағ симфонический оркестрі. Февроне Байшева салайылағ академический хору. В те времена все радио работало как бы для фонда. Операторы переписывали, записывали с пленки старой на новую пленку по техническим требованиям, да, это раз. Два, редакторы создавали передачи, певцы, хор, оркестр, свои произведения, свою работу, но это была плановая работа идеологии, да, тогда же все по коммунистической воспитанию шло планово, а сейчас совершенно другие требования, другая работа. Все, что поступает, идет через вот этот компьютер, и я распределяю, да, на сервер, на резервный фонд. Все, что приходит на базу, работа наших сегодняшних редакторов, авторов передач, по-простому, если сказать, сортирую их, да, по категориям, по персоналиям, по авторам. Вот такая работа ведется. Джабу радио, көмүскәммит радиотын пока Бораси радиотыңытта алта час үләдерге қалдырын тұрабыт. Онтын екі тұғын чәтеу сұлтанда лицензияны ұзай дәбітінен бар бұттыра, өлейін құлыбыра бейгі ұчылыддағы радиоу сауылдан саңа ұлық тұғынан, сықы радио тағылларын тұғынан үлі бар бұта. Екі тұғын ча бес ұллаққа олынны сеттон бес юбилейгер ұробына сықы радиотын саңылы тәриен, саңылы ағыр тұғынан ұштыруып ұраға тақсан. Мантанла сахаригер саңа сахарадиета терилди бите. Онтанла же бу күн бүгүнгедле саңа сахарадиета үлели хамсы олур. Маңна юта 2006 сыллаха. Куяр дуораана ден ычча канала музыкальный канал арылы бута. Джон Серге тутасы хой бута. Уанна бигирай бите. Ити корсун бүгү билини радио тутухар үлели форматын оңкула бол бута дир билегин мелчи болбатах. Бір әдебіт бұл тұғығын сыл ұстата аймилақты күрелен келбіт келбен нәқсу ұлғар. Төхілі ғалбәқ техниктер, диктердер, айыр жон сұрналыстар, үлелен аспыттыра бұлой білген құлабыр бұл кеғі кәндінер келден көрдіғіне. Жоғын да жон үлелен аспыт әбіт. Онына ұлан көрір бұлаққа бұл сақысырын радията, соғытағы радия. Икі тәнші аллаққа әлбәқ радиостанция үлеғі келбіт болғана. Бұңырда бігігері сахара жабытығыр. Бай, понда, көміс понда үйелеғы берілі қараллағыталылар. Ите қараллағытар берілері бардың істері біт болаққа бігігі сақа бітсірін сайдыыта көмісілеті біс болан тақсан келеді. Оның бұ ұлық тәтімін күтті, ұлық қамыдың күтті тәңге бар сәнігер. Бір өттінің ұлаққа күрдіғас, радия ұлқынан бұран қаған дағыны, әдер дей әртімін үгіктіват
үйелі арадия дені теметі. Сағыттан тұтылуға соқ, сана сергеті бір айымны суолынан Саха үйерага ден берилері сөбілен кетеген істелілер. Редактор Ангелина Шадринова, онна режиссер Анна Пудова бұ айымнелақ, тахарылақ үлілері үлдіктік сыналынан Кандаков атынан сударыстырны беремие лауреаттырынан аттанылар. Тоғуған састақ Саха радиеті Кырджықтағыр әдерге түйенігері кейіні сөқтірір. Әдердер чимнақ ұғдачылар, бейронлық істеячілер, тетимнақ ұры тойық сарсырдатын кейхәңе жері тоқтылы сөқіледейір. Тетимден аттанан, интернет сетіменен, сотовай телефон сығырытынан аңдай дубар мұннығар ехілдер кіқтанда. Бұл рүңгіттен сағалан мобилны сығыры, телефонға бар сығырынан аңдай дубар тестер болды. Бейхә бәлдетер Америкаттан, әтергалы Индонезияттан, Австралияттан кітті мақталдырын талылар. Бұл тоғыған сылдағы үбілейінен тоқ бар бейге ветеранлар бітін, білеген үлілей қамсы ғыджар үлігеттер бітін, оныттан хамы сүрінден істәтшілер бітін, істәтшілер бітін ағаддәлі біт, оны кенілерге мақтына бұт, кенілер бар болан бейге тұбы үлілей қамсы ғыджар бітін. Оны кәлінге кәмінге көддірер, бұл ұлар кей біттірі әлбәқ кейіне хабар болы. Ити курдук араадьыйабыт хабар енекеннен, истеачта хаңаан иһэриттен сүргэ бүткөтө гөллер. Араадьыйа аралдьытар, саататар эрэ кайсхалаа болбакка, төрөбүт тылбытын таргатыыга, огону чыты иитиге, культураны сайыннарыга, народ өйүн санаатын угуннарыга, түмерге төхүк үс буолара саарбага суох. Тетим Саха радиетин студията улустартын быһа тахсарын иманы сагалаабыта. Нам каңалас мене Аммал үстерге дейін ол ұлыс олығын жағын, үлетін қамнағын күні-күніктен месетіктен кепсай біте. Бұ саңа сүйреәні істәтші ол сөбілай біте. Қомайоқ ехін бұ аңдайдығы тұрбыт пандемия мәйді әді. Саха кейді барақсан үрені тойығы бұлыр бұлғаттан керақсыр. Оттын саңа үрені аң бастан білден тұрар арадия долғынықтан әрістеген. Тыңнақ дорғоон дейін арадияны сәрге телевидениен тақсыр берені Марфа Пермикова, онна Иван Тарасов бірікке салайын үйіппіттара. Күннете саңа ұрғалар кейлет ұралылар, эстрадаға саңа ааттар, солыстар ааттара күлімні сыжайыр. Ол тұғыта сылын ақсын ұйтылар, үрдел национальный ұрғы біремеді. Маннық улақан сүнтен тәрәйін, саңа ұрғыта сайдарығар төхі күйіс болар. Маннық сүнкен тәрәйін, саңа ұрғыта сайдарығар улақан төхі күйіс болар. Оның сөбілі артистары бұд бүгінгі үйірілің күнге күтті қалылар, әғірделерін үйталылар. Сақалы күттақ, сақалы саңалақ, саға радиата. Бұ сақалы түсерін бар жаныгар түхі күйіз, онына арақсыват арғыға болар. Эстрадаға үлілер артистарға бұ радия солтаты олыс ұлақан, ол күрдік кені бұ радияның жонын сергетін, нұруытын, ұрақ ұлыстарға, онына республикаға білдер. Кейі болан тақсыр. Тапталлағы радиобын, өрөйді үбілөйінен онына қанна да тейдер бен мен радио жонын әргетін коллегаларым бір ідел әқтірімден аттығын, бір ідел әқтір бен бігі тапталлағы сахабыт радиотын өрөйді үбілөйінен әғарда бейбін қас бідді саха үйілігер тоңсуй баққа керер өл жеттен өті мәйінаға тілдім әтаға. Оның кейіні радиоттан тоқтату қоғып, оның радионы кеттен қайдақтаны тағар бақты. Бірақ әңгінен нұғат. Хақыр әдетін тауғын сылла ұлықаны білуінен, төрүттэммит кірі біле күнінен істің ғирек ағыр дәвін тірер дәвін, тұз бәйім ұнтын хақыр әдетін кітірі екі тіғінші оғын сыллард ақтын үш өйдік білсен, оның өлілән, әдір сағым сағым әкері кәмінер оның нас бұттыры дейдек пөнер ағыты сұйыспатым алға хаватым болу. Радия бар, хам олықан мұқталым дейін, олығым ұстадым тұқары бұл, Әдір хаспытытта матчаңа дұлы үші бәтік білсе көрсі әджер, хамы бастың табарыстыр бұн, біләқті әбетігер мен радио бір мақтанық бұн бағыра бұн. Бүгі артистар үрі бұтын оңырын барам бұт радиоға әйтжен тұттардақ бұтына кейі бағдастар болады, республикатмен ол ең бүгі қа наға күйіс көмі болар, оның саха радиотың мәттергер үйбілейдәқ күнгітмен өрін күтін тұрын ағаддалы бүн, жалуақ болын, дорогой болын. Hasil dalta chastan pozumoinan hutra ti tan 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 gen oga sahum pozumoy jetak pinal ga hapul tak pun bu chakchi dagane
үрдәлген музыкальный бремя бу биге республика бүтгәр биге сахабыт серигәр саха ырытыр тоюгар соотох премия болар онан тубы сахараҗы таһаран жоңга сергәр хикиннәрен телевидениенең үтергәндән жону театрга муннан наһа шу брахәнеге белехтире бу наһа үчүге сахалы саналах раҗы ген бара уны бу тугын сылы бу хөлләп тәген бу биге саха жонугар улахан үрдүк жол дигәнни Иди гурдук салгынтан сатырыр сахабыт радиотын терәбүк күнінен бары үйөрі көтеғар діләті бейт, онна инникетін дабу гурдук тәтімін хүкті бакка бар жонын тұхығар стихилі ақтык, айымнел ақтык үлелі турарыгар, онна сатыру кемінен сүйіс тұллақ рөгейді ағы бүлі егер көрсіу қадері дәхебейт.